Santo llamando a Blue Demon, Santo llamando a Blue Demon, contesta Blue, contesta, es urgente, contesta Blue. Místico, acabo de llegar al aeropuerto. Llego en 20 minutos a mi hotel. Allá te veo. Místico, tengo que hacer algunas compras. ¿Dónde puedo ir a comprar mi comida? Y además otras cosas que necesito. No te preocupes, Okumura. Yo te llevo en mi convertible. Vamos al mercado. ¡Tacos, los tacos de canasta, tacos! Elotes, esquites, elotes, esquites, elotes,